A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muslimin muslimat dirahmati Allah, insya-Allah pada kali ini kita akan sama-sama tadabbur surah An-Naml ayat 89 dan 90. Firman Allah Subhanahu wa taala, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Man jaa'a bil hasanati falahu khairum minha wa hum min faza'i yawma izin aminun wa man jaa'a bis sayyi'ati fakubbat wujuhuhum finnar hal tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Sadaqallahul azim. Yang bermaksud, barang siapa yang membawa kebaikan, maka dia memperoleh balasan yang lebih baik daripadanya, sedang mereka itu adalah orang-orang yang aman tentram dari kejutan yang dahsyat pada hari itu. Dan barang siapa yang membawa kejahatan, maka disungkurkan muka mereka ke dalam neraka. Tiadalah kamu dibalasi melainkan setimpal dengan apa yang dahulu kamu kerjakan. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, tafsiran ringkas pada ayat ini sebagaimana yang disebut oleh Syekh Quraisy Shihab dalam kitab tafsirnya, iaitu Tafsir Al-Misbah. Man jaa bil hasanati falahu khairum minha wa hum min faza'in yawma izin aminun. Setiap orang yang melakukan kebaikan di dunia dengan beriman dan ikhlas mentaati Allah, maka dia akan mendapatkan pahala yang lebih besar dari apa yang dia kerjakan. Orang-orang yang berbuat kebajikan itu akan selamat dari rasa takut dan panik pada hari kiamat. Wahum min faza'i yawma izin aminun, yakni sedang mereka itu adalah orang-orang yang aman tentram dari kejutan yang dahsyat pada hari itu. Yang disebutkan dalam tafsir Al-Muyassar, apa yang kita boleh faham bahawa aman dari segala kengerian di hari itu. Pendapat lain mengatakan yang dimaksudkan adalah kedahsyatan besar yang disebutkan pada firman Allah Ta'ala, yakni dalam surah Al-Anbiya ayat 103. Mereka tidak disusahkan oleh kedahsyatan yang besar pada hari kiamat. Bahawa apa yang kita boleh faham pada ayat ke-89 ialah khusus kepada mereka yang beriman, yang melakukan perkara-perkara kebaikan. Bagi mereka akan diberikan balasan, diberikan ganjaran, iaitu daripada perbuatan baik itu, perbuatan kebaikan itu, yakni akan diberikan pahala. Bahkan pahala yang lebih besar, iaitu mereka terselamat daripada kedahsyatan ataupun kengerian keadaan yang berlaku ketika mana di hari kiamat nanti. Jadi itu pada ayat ke-89. Dan disebut pula pada ayat yang berikutnya, wa man jaa bil hasanati, wa man jaa bis sayyiati fakubbat wujuhuhum finnari hal tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Sebaliknya, siapa saja yang berbuat kejahatan, yakni melakukan perkara syirik dan kemaksiatan, lalu mati dalam keadaan musyrik, maka sebagai balasannya Allah akan menjerumuskan muka mereka ke dalam api neraka pada hari kiamat. Saat itu akan dikatakan kepada mereka, kalian tidak diberikan balasan kecuali sebagai akibat dari kesyirikan dan kemaksiatan kalian. Itu yang disebut oleh Syekh Quraisy Shihab dalam kitab tafsirnya. Lalu dijelaskan lagi dalam tafsir Al-Muyassar, apa makna man jaa bis sayyiati, yakni dimaksudkan pada ayat ialah kejahatan di sini adalah perbuatan syirik. Maksud perbuatan syirik ni apa saja yang dilakukan oleh manusia, yang dia buat itu adalah dia buat
kerana selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Faqubbat wujuhuhum finnar, maka disungkurkan muka mereka ke dalam neraka. Na'udzubillah min zalik. Kita boleh bayang tengok bahawa kalau contoh seseorang tu berjalan lalu dia tersampuk, dia jatuh. Kalau dia biasanya akan jatuh, mungkin tangan akan menampan dulu sebelum badannya merebah ke bawah. Tapi ni tidak. Maksudnya kubbat wujuhuhum ni, yang masuk ke dalam neraka tu dulu adalah wajah mereka, muka mereka tu dulu masuk. Bukan orang tolak, tetapi mereka sendiri yang masuk ke dalam neraka. Hal tujzauna illa ma kuntum ta'malun, tiadalah kamu dibalasi melainkan setimpal dengan apa yang dahulu kamu kerjakan. Maksud di sini, nanti para malaikat yakni yang menjaga neraka Jahannam berkata kepada orang-orang yang melakukan syirik pada Allah Ta'ala ini, kalian tidak dibalas demikian melainkan kerana amalan buruk kalian. Maka apa yang kita boleh faham ayat ni sebenarnya nampak macam simple, tapi membawa kepada makna yang lebih luas, kan? Sebab itu sedikit kajian tafsiran daripada ayat ini yang boleh sama-sama kita tadabbur. Yang pertama ialah merujuk kepada kalimah, yakni perkataan al-hasanah dengan sayyi'ah. Baik dalam Al-Quran, menurut mereka yang mengkaji, di kalangan ulama mengkaji bahawa kalimah al-hasanah disebut sebanyak 160 kali, manakala kalimah as-sayyi'ah disebut sebanyak 151 kali. Dan terdapat juga gandingan kalimah al-hasanah dan juga as-sayyi'ah ini dalam satu ayat yang sama, iaitu sebanyak 13 ayat. Maka di sini kita melihat keseragaman. Makna kata lebih kuranglah 160, 151, lebih kurang ayat itu disebutkan oleh Allah dalam kuantiti yang amat banyak, sangat banyak. Dan kalau kita melihat kepada i'rab Al-Quran, kita meneliti pada setiap kalimah hasanah tu, dia bukan hanya membawa maksud kebaikan, ataupun sayyi'ah tu membawa maksud keburukan. Bahkan dia membawa maksud yang pelbagai. Hasanah itu dia boleh membawa maksud dengan makna khair, boleh membawa maksud dengan makna melakukan kebajikan. Begitu juga dengan as-sayyi'ah, boleh juga membawa maksud dengan dosa dan seumpamanya. Namun secara umum, bila mana kita melihat contohnya, kan, Allah Ta'ala menggandingkan kalimah sayyi'ah dengan hasanah itu dalam satu ayat. Sebagai contoh, kalau kita rujuk dalam Al-Quran, surah Al-An'am ayat 160, Allah Ta'ala berfirman, man ja'a bil hasanati falahu ashru amthaliha wa man jaa bis sayyiati fala yujza illa mithlaha wa hum la yuslamun. Barang siapa membawa amal yang baik, maka baginya pahala 10 kali ganda amal. Dan barang siapa yang membawa perbuatan jahat, maka dia tidak diberi pembalasan melainkan seimbang dengan kejahatannya. Sedang mereka sedikit pun tidak dianiayai, yakni tidak dirugikan. Maka dalam ayat ni jelas menunjukkan kepada kita tentang penggunaan kalimah hasanah dengan kalimah sayyi'ah. Kalau kita cuba renung, kalau kita cuba memerhati pada ayat ini dan juga ayat-ayat yang lain, pada kalimah hasanah dan juga kalimah sayyi'ah ini, dia membawa kepada satu pemerhatian yang sepatutnya bila kita baca kita boleh nampak, kan? Maksudnya apa? Contoh pada ayat 160 ini, jelas Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan keuntungan, memberikan khabar gembira kepada orang-orang yang melakukan kebaikan. Manakala bahkan bukan setakat kebaikan itu dengan keadaan yang sama, tetapi lebih lagi, kan? Maksudnya kalau kita tengok pada ayat ni, siapa yang buat kebaikan, bagi dia ada asyru amthaliha, 10
kali ganda daripada perbuatan baik itu. Maknanya dia akan dapat lebih. Contoh mudah bahasanya begini. Kalau orang tu buat kerja, dia dapat upah sekali kerja RM20, contoh kata angkat buah, letak buah, cuci-cuci apa semua, contoh begitu. Sedangkan kalaulah sesuatu itu merupakan satu perkara kebaikan yang dia buat itu semata-mata kerana Allah lillahi ta'ala, maka Allah berikan pahala kepadanya. Dan pahala di situ dan kebaikan itu Allah lipat gandakan kebaikan itu. Tetapi inilah rahmat Allah Subhanahu wa taala kepada hamba-hambanya. Apa Allah kata? Man jaa bisayyi'ati fala yujza illa mithlaha. Bagi yang melakukan perbuatan buruk, perbuatan jahat, tidaklah dia diberi pembalasan melainkan seimbang dengan kejahatan. Maksudnya sama. Contoh, kalau dia buat satu kesalahan, maka dia punya balasan itu satu saja. Masya Allah. Patutnya kita bersyukur banyak-banyak kepada Allah dan juga minta ampun pada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Kadang-kadang kita malu dengan barangkali dengan kelalaian kita, sedangkan Allah itu Maha Pemurah lagi Maha Mengasihani. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Ayat ini juga berperanan sebagai khabar gembira dan juga peringatan dalam bentuk ancaman. Banyak ayat ya, cuma saya hanya masukkan beberapa ayat untuk menjadi pedoman dan juga panduan kita. Bagaimana jelas disebutkan dalam surah Al-Baqarah ayat 271, Allah Ta'ala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, in tubdus sadaqati fa ni'mahi wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum wa yukaffiru 'ankum min sayyi'atikum wallahu bima ta'maluna khabir. Jika kamu menampakkan sedekahmu, maksud tunjuk bersedekah, maksud tunjuk sedekah itu dan orang tahu, maka itu adalah baik. Dan jika kamu sembunyikannya, maksud sedekah itu, dan kamu berikan kepada orang-orang fakir, maka menyembunyikan sedekah itu lebih baik bagi kamu. Dan Allah akan menghapuskan dari kamu sebagai kesalahan-kesalahan kamu, dan Allah mengetahui apa yang kamu kerjakan. Subhanallah. Maknanya apa? Dengan kita bersedekah, tak kisahlah kamu buat secara terang-terangan ke ataupun secara sorok-sorok ke, maka dengan sedekah itu lillahi ta'ala, maka Allah membalasnya. Maksudnya Allah menghapuskan dosa itu. Kemudian dalam surah An-Nisa ayat 31, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. Jika kamu menjauhi dosa-dosa besar di antara dosa-dosa yang dilarang kamu mengerjakannya, nescaya kami hapus kesalahan-kesalahan kamu, yakni dosa-dosa kecil, dan kami masukkan kamu ke tempat yang mulia, yakni syurga Allah Ta'ala. Masya Allah. Jauhkan diri daripada dosa besar, Allah hapus dosa, dan Allah masukkan kita ke dalam syurga Allah Subhanahu wa ta'ala. Begitu juga dalam surah Al-Anfal ayat ke-29, Allah Ta'ala berfirman, ya ayyuhalladzina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana wa yukaffir 'ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dzul fadlil 'azim. Wahai orang-orang yang beriman, jika kamu bertakwa kepada Allah, kami akan memberikan kepadamu furqan, dan kami akan menjauhkan diri kamu dari kesalahan-kesalahanmu dan mengampuni dosa-dosa kamu, dan Allah mempunyai kurnia yang besar. Bagaimana dalam ayat ini menyebutkan bahawa dengan bertakwa Allah menghapuskan dosa-dosa ataupun kesalahan-kesalahan. Jadi peringatan kepada kita bahawa tinggi darjat orang-orang yang bertakwa ini, yang mana Allah menghapuskan dosa-dosa. Yakni takwa di sini orang yang takut, yakni takut kepada Allah,
Dia ikut perintah Allah, dia tinggalkan larangan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan manakala disebut juga dalam surah Al-Furqan ayat ke-70, illa man taba wa amana wa amila amalan salihah faulaika yubaddilullahu sayyiatihim hasanat wa kana Allahu ghafurar rahima. Kecuali orang-orang yang bertaubat, orang-orang beriman dan orang beramal soleh, maka itu kejahatan. Maksudnya kejahatan itu mereka diganti oleh Allah dengan kebajikan, dan adalah Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Allahu Akbar. Bagaimana rahmat kasih sayang Allah, pemurahnya Allah kepada kita, yang sememangnya Allah tahu kita melakukan kesalahan-kesalahan, keburukan-keburukan, tetapi Allah masih lagi menawarkan kepada kita betapa banyaknya anugerah-anugerah, ganjaran-ganjaran yang maha hebat, kan? Bagaimana bagi mereka yang bertaubat, bagi mereka yang beriman, bagi mereka yang beramal soleh, mereka ini Allah akan gantikan kejahatan-kejahatan, keburukan yang mereka buat dulu dengan kebaikan, dengan kebajikan. Bila sebut kebajikan ni, terserah Allah nak bagi apa. Of course ni adalah pahala, dan sudah tentu yang lebih besar di akhirat nanti adalah syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi muslimin muslimat yang dirahmati Allah, sebagai penutup, kan, apa yang kita boleh ambil manfaat dalam ruang yang agak terbatas ini, yakni memperbanyakkan doa. Berdoalah kepada Allah agar diberikan kebaikan di dunia dan di akhirat, sebagaimana doa yang selalu kita baca. Kalau kita rujuk dalam surah Al-Baqarah ayat 201 dan 202, Allah Ta'ala berfirman, wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar ulaika lahum nasibum mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. Dan di antara mereka ada yang berdoa, wahai Tuhan kami, berilah kami kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat, dan peliharalah kami dari siksa neraka. Kata Allah, mereka itulah orang-orang yang mendapat bahagian daripada yang mereka usahakan, dan Allah sangat cepat perhitungannya. Teringat akan kita satu hadis Nabi SAW daripada Anas bin Malik radhiyallahu an, anna Rasulullah SAW ada rajulan minal muslimin qad hafat fasara misla farhi فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم هل كنت تدعو بشيء أو تسأله إياه قال نعم كنت أقول اللهم ما كنت معاقبي به فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم سبحان الله لا تطيقه أو لا في الآخرة فعجله لي في الدنيا تستطيعه أفلا قلت اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار قال فدعا الله له فشفاه. Sesungguhnya Rasulullah SAW pernah menjenguk seorang sahabat yang telah kurus bagaikan anak burung kerana sakit, maksudnya kurus kering gitu. Rasulullah SAW bertanya, apakah kamu berdoa atau meminta sesuatu kepada Allah? Ia berkata, ya, aku berdoa minta pada Allah, ya Allah, seksa yang kelak engkau berikan kepadaku di akhirat, segerakanlah untukku di dunia. Bila mana Nabi dengar begitu, dia minta bahawa yang seksa yang di akhirat tu suruh Allah seksa, maksudnya Allah timpakan kemudaratan waktu disakit itu. Lalu Rasulullah SAW pun bersabda, subhanallah, kamu tidak akan mampu menanggungnya. Kenapa? Sebab azab akhirat itu azab al-akbar, azab yang paling besar. Tak ada azab lagi yang lebih hebat berbanding azab di akhirat. Meskipun kalau dia suruh Allah berikan azab akhirat nanti tu supaya diberikan waktu dunia ini, pastinya kita dan mereka tidak mampu untuk menanggungnya. Jadi Nabi pun kata, mengapa kamu tidak mengucapkan Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar? Maka orang itu pun berdoa, sahabat yang berdoa dengan doa itu, lalu Allah pun menyembuhkannya. Hadis riwayat Muslim. Jadi apa yang kita boleh ambil manfaat daripada ayat ini ialah jelas ya,
bagaimana kasih sayang Allah Subhanahu wa taala tidak bertepi, tidak bersempadan kepada hamba-hambanya. Sekalipun ramai di kalangan hambanya yang lalai mengikut perintah Allah Subhanahu wa taala, tetapi rahmat kasih sayang Allah, pemurahnya Allah Taala bagi orang-orang yang melakukan kebaikan, maka Allah gandakan ganjarannya. Tetapi bila mana ada orang yang melakukan keburukan, melakukan kemaksiatan, melakukan perkara-perkara sayyi'ah, maka Allah akan hukum hanya mengikut setimpal dengan apa yang dilakukan. Jadi pada hari ini marilah sama-sama kita memperbanyakkan amal-amal kebaikan dan kita berusaha menjauhkan diri kita melakukan perbuatan-perbuatan sayyi'ah. Mudah-mudahan kita beroleh kebaikan di dunia dan di akhirat. Wallahu a'lam bissawab.